Selamat pagi kepada semua saudara-saudari dalam Kristus Yesus. Pagi ini kita akan sama-sama merenungi tentang berbahagialah orang yang membawa kedamaian sebab mereka akan digelar sebagai anak Tuhan. Kita akan menggunakan buku bab yang ke-9 dalam menjadi umat yang bersukacita dalam kerajaan surga yang ditulis oleh Dr. Wong Ying, khasnya dalam muka surat 187 sampai 189. Sama-sama kita melunungi firman Tuhan dalam ayat ke-9 bab ke-5 buku Injil Matius. Marilah kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami di hadapan-Mu menunggu akan kebenaran-Mu. Kami ingin mengakui dosa kami, di mana kami sentiasa tidak dapat memfokus dalam Tuhan, dan ada kala kami sudah berdosa. Kami ingin berdoa supaya Tuhan ampun dosa kami, supaya kami lebih memahami akan firman. Kami berdoa supaya jiwa kami diberkati oleh Allah. Jiwa kami diperkuduskan melalui Roh Kudus, melalui firman Tuhan, dan diampuni oleh darah Yesus Kudus yang dicurahkan di atas salib. Dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Saudara-saudari, pembawa damai dan hubungan dengan orang lain. Seorang pembawa damai haruslah menjadi hubungan yang baik dengan orang lain. Jika seseorang menjaga hati yang baik, menjaga hubungan yang sihat dan damai dengan orang lain, dia akan dapat memainkan peranan yang penting untuk menjadi seorang yang pembawa damai dalam hidup. Seorang yang pembawa damai adalah orang yang mengasihi diri dan orang lain. Pembawa damai harus terpilih dahulu belajar untuk mengasihi diri sendiri, untuk mengasihi orang lain seperti diri sendiri. Tuhan telah memberi perintah kepada kita, kasihilah sesama manusia seperti diri sendiri. Paulus berkata, tiada orang yang pernah membenci dirinya sendiri, tetapi dia memelihara dan mengaksud diri sendirinya. Seperti Kristus juga menjaga gereja yang tubuh Kristus dan mati ataupun kobar demi gereja. Saudara-saudari, marilah kita mengenal diri sendiri dan mengenal Tuhan. Mengenal diri sendiri adalah langkah pertama untuk menjadi pembawa damai. Pembawa damai. Kita harus mengenal diri kita sendiri sebelum kita dapat mengasihi dan menerima diri kita sendiri. Mengasihi diri sendiri, jika kita tidak mengenal diri sendiri, kita tidak dapat mengasihi diri kita sendiri. Dan jikalau kita tidak dapat mengasihi diri sendiri, maka kita tidak dapat mengasihi orang yang lain. Jadi mengenal diri sendiri dan mengenal Tuhan adalah kunci untuk membawa damai yang sebenar. Kita tahu diri sendiri ada seorang yang dicipta oleh Tuhan, ada batasannya, ada kekurangannya, ada ketidakcukupannya. Tapi dalam Kristus Yesus kita boleh diberi karunia supaya kita boleh membawa damai. Seorang pembawa damai yang sejahtera. Sekiranya kita mengenal Tuhan, Tuhan memberi kita berkat, mempunyai karunia kepada kita untuk membawa damai yang sebenar. Menerima diri sebagai ciptaan Tuhan. Kita harus menerima diri kita sebagai ciptaan Tuhan. Penmazmur melihat dirinya sendiri sebagai ciptaan Tuhan yang luar biasa. Mazmur 139 ayat ke-14. Aku bersyukur kepadamu kerana aku dijadikan dengan taksha dan azai. Azai apa yang kau jadikan dan jiwa benar-benar menyendari. Apabila seseorang yang benar-benar menerima diri sebagai ciptaan Tuhan, yang ajaib, dia akan dapat menerima diri sendiri, mengasihi diri sendiri, dan menjadi lebih mudah untuk berhubung dan mengasihi orang lain, serta menjadi pembawa damai yang sejati. Pekerjaan penyelamatan Kristus membawa kedamaian sejati kepada umat manusia. Dan inilah tanggungjawab dan misi yang harus dimiliki oleh setiap orang yang beriman kepada Tuhan. Paulus juga menggalakkan jemaat di Filipi untuk memfikirkan yang seperti Kristus. Dengan berkata, kamu harus memiliki fikiran yang sama seperti Kristus Yesus. Walau dalam lupa Tuhan tidak mengangkat kesetaraan dengan Tuhan itu sesuatu yang harus dipertahankan.
melainkan mengkosongkan dirinya sendiri dengan mengambil rupa seorang hamba dan menjadi sama seperti manusia. Dalam keadaan sebagai manusia, dia merendahkan dirinya dan menjadi taat sampai mati, bahkan mati di kayu salib. Saudara-saudari mengkosongkan diri seperti Kristus. Pertama, dia mengkosongkan dirinya sendiri dan menjadi manusia, melepaskan kemuliaannya sebagai Tuhan yang setara dengan Tuhan. Kedua, dia mengkosongkan dirinya menjadi hamba, melepaskan semua haknya untuk melayani orang lain. Ketiga, dia mengkosongkan dirinya dan menjadi pelanggar hukum, taat hingga mati di kayu salib untuk menanggung dosa manusia. Saudara-saudari, kita perlu kembali kepada kehendak. Gereja biasanya memula dengan niat yang baik, tetapi akhirnya jatuh ke dalam keinginan manusia, menyebarkan keretakan dalam hubungan dan perpecahan. Setiap kali Tuhan mendegur manusia, dia memanggil mereka untuk kembali kepada kehendak Tuhan dan memperbaharui hubungan mereka dengannya. Kamu tahu bahawa penguasa-penguasa bangsa-bangsa memerintah rakyat mereka dan para pemirsa menjalankan kuasa atas mereka. Tetapi kamu tidak boleh begitu. Barang siapa di antara kamu ingin menjadi persah, hendaklah dia menjadi pelayannya. Dan barang siapa ingin menjadi yang pertama di antara kamu, hendaklah dia menjadi hamba kepada semua. Sebagaimana anak manusia datang bukan untuk dilayani, melainkan untuk melayani dan memberikan nyawanya menjadi tebusan bagi banyak orang. Melayani untuk meminta kedamaian. Sikap dan tindakan bukan untuk dilayani, tetapi untuk melayani. Adalah penting untuk menghilangkan perpecahan dan membina kedamaian dalam gereja. Jadi kita perlu merendahkan diri. Tuhan mengajar kita untuk merendahkan diri dan melayani orang lain. Mereka yang menjadi pembawa damai akan diberkati. Saudara-saudari, marilah kita belajar doa Santo Franciscus. Di mana ada kebencian, biarlah aku membawa kasih. Di mana ada luka, biarlah aku membawa pengampunan. Di mana ada keraguan, biarlah aku membawa iman. Di mana ada keputusan asas, biarlah aku membawa harapan. Di mana ada kegelapan, biarlah aku membawa cahaya. Di mana ada kesedihan, biarlah aku membawa kegembiraan. Jadi Tuhan, menjadilah aku pembawa pendamaian-Mu, agar aku dapat diampuni dengan mengampuni orang lain. Agar aku dapat dicintai dan mencintai orang lain. Kerana dengan menyerahkan diri kita menerima, dengan melupakan diri sendiri, kita mentemukan dengan mengampuni, kita diampuni. Dan dengan mati kita bangkit kepada kehidupan yang kekal. Mari kita ada satu hati seperti doa satu Franciscus, bukan diri sendiri tak apa-apa, tetapi biarlah Tuhan gunakan jiwa kita menjadi seorang berkat kepada lebih baik. Mari kita doa bersama. Tuhan Bapa di surga, kami ingin menjadi seorang seperti Santo Franciscus, di mana beliau dia ketahui akan hasrat dan kehendak Tuhan Yesus dan menghidupkan diri seperti Kristus. Biarlah kami juga dengan berkat Tuhan juga menjadi seorang yang memberi berkat kepada orang yang dalam nama Kristus Yesus kami berdoa bersama. Amin. Semua Tuhan memberkati kamu dan sekeluarga dan kita jumpa